želimo. Pa tako, da bom jaz kar se skrbala. Vse lepo za vaš praznik. Vse najboljše za vaš praznik želim. Pa to več kruh, ne? Za dan učenikov vam čestitam. To? Praznik. A veste, kaj je danes? Veste? Ne vem. Hvala lepa, gospa. Hvala, hvala. Ste pozabili, ne? Izvolite. Hvala lepa. Čudovito poklic delate. Evo, izvolite. Pa vse lepo za praznik. Ne? Vse najlepše za Halloween. Ja, lepo, hvala, tudi ja. Do drugega leta se vidimo, važi, važi. Čo z nami zdaj? Pa je, da Z njim, ne? Kumpel, tule pa je, ne? Zdajle. Veliko. Joj, ja. Dobar dan. lepo za praznik. Tule imate eno pozornost od policistk. Evo, gospod se čaka. Hvala lepa. Tale bo pa za ob 4 zjutraj. Boste lažje lovili, kakšnega pijata. Pa,